الله تعالى من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنتلا ينكلا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يسعدك آمين الله يسعدك Allah ni sungamiyanye kuma ni bon ni baranya so ngula ngapi inshallah mo don min de to min makai di shaitan naam kuma flapele la ngali ko naam kala ngal ko so lo inshallah ni bodalo shaitan buta kunyo shemani naam kuma la ko mu'minu kangala naam Sebelum hilalu siapa nubiannya, namu, kalau balu banyak lagi, namu, hilalu nunu, namu, hilalu tota, namu, sebelum siapa lebihan kebiamu lalu, siapa lebihan lebih mirimati, Allah kita sebelum, amin, Allah faham berikutnya, Allah. وحكي عنه كان مرة صديقان عابد وعالم وهذان الصديقان كانا لا يتفرقان فأقدم أمرهما شيطان فجمع الأبالسة وقال لأبالسة أي إبليس منكم يستطيع أن يفرق بينهما الله أكبر هذا كان برايين كو واتل موفياينو كو لابا من دسوي على كيك كان دونينغ كاو كاسرابولي كو جنا تانغر نتو هيدو لانيا مكوي ko bebe yayi lawo adama dungo tesi ke bwala ko ko nyanyama Allah aya ni tenzoma ka makumbelo amma abianyelo haki la bara shema mbawo wi loni bale me haki la bara wi chani ka salolo ni ko ko ile madina bu kara mo kalo cheni ka sawati haki yo kana bu ya kedina lono manjari shabla sebelum jalan waktu lalu perlu mul fe haki fangle fe haki maya fango alu yeno kazo mo ta haki ni kwana te kasukin ala ko abu mo di wa haki miriam me haki lo makima itu salah ko famula wallahi no ka fla ka bolanyuna sebelum menjadi kelaulo amu lo lakawai hakiwala tu kande kautila tu atila fi haki fawfa subhanallah tu kande kamu lo la me adama dia haki walo setan lo ya kanya kinamba wofe tu kalasi Allahu akbar kali talanya la billahi من الشيطان الرجيم شيطان يبن الوابل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فماذا كان الشيطان تيكفيا مفيا وكينو باتو كبال حنكتني فويتوها منه فباتو يو كرانين Kemo karani nyugun muke me batu manjia umu fi ale tirjala fawe giya uwesi tona la hami na ki milima we ale gulu kono fi ko mindele ko zata haminu awe bomi kazo no mu fi akedia so kono ke so we pa so ne batu ko bawa batu wati bebe akengoto kazo nile batu ko babale imalo ke ile lo ko balu ko kenyombe ile to ka mi me sewela ko yunga to ta la sewele lo ko balu yaila Oi, kita kami sela kuyunga.
to ta la ta se bale lon ka ba o ya ila ile fana to ka batu ni le ya fola adama do susu ni le lon ka bale ile kuma batu ko ka ata so le bu inya teke bala bu ya kuma fas la far ka ile bulo so amanga ata no la mi ko kuma le lu ka kala ka ba ko nafsaka ona kuma le lu donc adama di no ke bielo batu ke baba o ala ambeke batu ke baba amin o batu ke baba ai jija ike ka somingo no so diolo na ala ya so lon ke ba e bebelo mi se mo lu kanala wallahi batu ke baba ke so la lo mo karani minu yelo ile no lo abia ke na lu ke Resi to ana jijala ilo batu ka ba batu ka shaula na ka yuko ta se batu chani ma ati o kipo la te chani ma nyanyi ai jija ai batu ke batu buko no la lo ati aka la ibalo Resi to na mo ka o ko ya alo wa de mo de lo ka te mo lo Isi ke ta de mo de no liye Feminzo se tele we mo mi mo lo otilo nyembo ya le lo femi ya ka se atese mi ala atese ka nyegwe mate se tabia ala ka ejija ni femi ya lo ami nge chan ke we chan we ala nzu to ama we mo ni yon lo te ka teme ise ke ta ko ke lo ta modelo lo ke mo ko ma we ya parce que mon mita o que la tesi sola alun de que mo wa kilebu a tianya la genzu su ya le belo chez toi non donc à la jono lui lu bato ke ba balé chez toi ne fait wa ti be to le bato wa cheima donc ni que loti ni mo lo ni ka ta wo ni abato mingela bato wele la ka yi lo ala ki baku mafale batu ka tesi kwake mimi ndiye kachama setwana nyalo au shaka nek bade mambia mi olo mo fia tie gbereni no batu ka ba pale iwe lon ka ba gunungule me ye batu manja ko yonge kama ni voilà ni mo la kose la ko le ko mo mi batu ke ba pale so ko no so lo la ta lo awela ke batu ke ba ka tuki na so ko no wale ni lon ke ba lu tenyombe batu ye ta ko so Allahu akbar se lo lu ni o ke oni mo ke bola ni ko se o mo teri bola ile wa fu no ko ngo ke donc c'est toi là lo amine ke ba de man bi amina c'est toi là hami aka kenye mo flami ngabo nyomu parce que batu ka ba lo ka ba ka bo nyomu na la ma lo de maka mo fa beta mako sawe lo ni ka ba o shie ma nyelo lo batu te so la bo che ile ka batu nya fo kenya nya kala mo lu ka batu la ke ile ka tsinga su na ka su lo nya nya kala ni ko wili mi ako yo ngete lo me nyanya mingela ile mika wallahi ekene ya chesigo ka mocho telo lo sekala le wile bia minga shao ka ala ile bara yo kuso me shati le kono kamo biaka je dana mirla le lo batu ka ba gunungu ka so kono to ka lon ka ba gunungu kai no mo fi akadia ka yo sitwana manono loni ke ba wa loni ona fa ke la parce loni ke ba min de mo kanala o loyo yiri di nga lo ma ta bu loni ke ba mamo so ni ke nya fa a ko fa ka bia lo para gol foro ni minga we ke ba loni ba lolu toro we ite ba si te fu ke la i mi ka bia ka sola i fa ko sigini infiradi i bia mo ki nga sola ka ko fa wi adio talo ajane lo ni ba min yeni ni ke lo ni fo moye lo ni ba min yeni ke lo ni fo moye ni ko bia mo ki nga sola se fa te bo kwa se rike
ka aye mo no la bulo mo to bu ki to me lo kan lo ka ka baru kala fe i be ti fani si lo ta welele no yo ti lo ba lo bi ala sandanga sola ko to ko ya sola ko lo ka so bu ko no ka so bu mo lu ni so dia fo lo te fe ka bo ka sola bi lo ka mo jelo bebe ko mi na ato kasatu ka mo lu ko kisiki lon ba bala te misra Allah te ka sunga dunyo ya tibi ni o ka mo cho fiuni te la ka fiuni li yo ka ko le ke misra lon ka ba gunu be bola ni ta ko le ke mo Allahu akbar tafsir ba mi ka fa ba minu ala be tafsir mini ale ko na fa se mi nga kisiki ni me min zu ko ndo ni le ka ba ko ndo ko na te mo fa se ni ale ke loni ba bebe gungo la fila tola wallahi ka shalo la tunkielo la kanelo masaminu teya malo ulu jija ka toro ida ade masaje ko me ko jaba ko Jamal Abdul Nasir we bi akasola ko ba ko la ala o fe ani masaulu ko sa ka to kasola masaje mi no ko sadatu ita la bo mienu ko tu akwe kuna bodu ngani ikene na bo keni dia ma lon ba gbungo ni ma sa gbungo bi mandi awati le kanyo nda de forma sa wai so la ta uma abi masalo no wi la lo ala ta so mo ka le ta ko le tia bo ni lon ba ki jengo lo ki la ka iye lo no atole ma ale ta ko yo yi ko bebe dalilu ni na ko analo ke la Kenya e to lon ba masala la ibu ni lo ka ti nya gberembo wa tu gunga ka agbera fala ka be so ala ni so na amin o bi aka so la minge bo we sa ka ka so la mi la bo juna lo masa chemi lo bitalo ko mubarak we ta la bo ka so ko we si to we la ko apo kukwewe na bo di anyu keke na yake si ko ngana ile maki ta minye na ole seke la bo ko ba te ka so la lo samino e masa jolu wazi ko kwani la bo ka so lo gan bobo na ba bu mwela mo lo lu ka so wala lu ta ka so dati o kewe lu ba ku ta bola ko ku ta ka so ko nda bola ko kiske yani Allahu akbar ti kaza ka kaso jongo luki ka tolu la di la hala ka anaka inya kaso ko mo aye la lo kaso mini fe mo sufi ale ka kaso la dala nya na fona mi yusu alo mo sufi ale ka kaso la mo ko nguru na kan kaso la lo ni ani ye ba mo mi ma sufi ale ka kaso la wallahi kaso lo nya mo fi a obenya ka ke hakima ne kaso beje ma ida kaso la kumina ko to ku tebie mo lu jema pase to mo su bebele ikata lo ko adama di ngwe ye foronya miela afa wese ko miela i miri kiyama kasuma ko dia kasu ila di kala ko mo kamo to ko kasu la ta lu nya pole mo lu ye yani ni lu ko no a nya pola so ye ma yo lo a che ko yana ko mo kasu ba ke te bia alonge kema aka kutubalela kutuba ejimo ngama ejimo te fala pepa jimo le misra ale ay la miela petala mia solo pepe tay wera kale tu yake mo le ku e koroto ki tela le miena hali taw jimo kala lo jimo aka ba jimo se ka kinya la we ke jona mazalu ne shi chemi na go la bola ke ina masa chemina ginzo ma yenya la ni ole ka mubarak le min misra masala bi tani o bo bo e ka ku diba ka mi ka tel mi ni mi su la bi sa fa ta ku bele la wallahi ki bi ala la ku e bara so ko nya mo manu o bo la mi ngemo ngol so ba bungo la fila tela ngawe ma a bo la mi nge mo ni masa te ke kala ai si bona we bara mi ngol ta kwa na fa Allah ime ko te hadisa la me ko hadisa fa se mo la me ko te ka fa dama ko lo ma we Allah akbar
donc amina ya rabbi mo shema lon ka ba shema ye ko ko ya masa to ya ko be ke no te abete to kuma mo se no ta mo ni donc il bela bo aminde te so ko no we ni le makati no lo mal e te fi ko nyalo te se ko lu nyalo mo mi nyalo hala e bato manja ile bato ba wa ki terichele kare ci to na la mo ne no n'ale magbo ya so kono so tabe se to na imiri ole lo na te je fe amani ko ngai flower fara se to na guya se ko be ke mo lu nyo be mi ngaba to ka fa cha mi ngo nya ya la se to na lo che ni ya la nzu to amani so di to alo we se to na kundi ki ngi be fe so le se to na mo mun mo mini ni la to ke se to na ki ngi ya be ko ka tu ambe ta ya mo itaba to fa ke biye ta se to na mawe ata konera ndi ke se to na kundi ye mi ale fe to se to na gi ngi mi voro ni mo la fiolo o ke mi apa ko ta ni ma ta o bolo la lo ga al tala wa mi ale mo la fiolo o pe ka ku se mi no we se to na pagbo o wila ko mi no dunyalo bita o manja bi na bagun ngo ngada mai min ngada mai ke ele ka kawasi sola esi zone akoma da mai ka esi so ko kawa ko yela we ko yene ko e ka be ke le nyala ya no mi no e kunwo a na ko ki da kunwo no da ko eche ele tabda la te anu ko no mi alo lo no de yo lo mi ngala ko mo ta to mo ta kisi ko mi da kun ni ala lo wa ko le ta fa ko ki ya ma ka ko da no kun no mo se kun wa ta we ka baraka nu ko se baraka ni ga no ko so la ko di le donc se to an ko mala se to na abadi a lo ba mo fi amin de lo ni mo lo ni ka ba le ki ni ba to ka ba ka se to na lu ko se to na mi be ko ka o ko mi nge ita bulu salu bebe la die bulu sakundio la die kwa nga kedi ke mo fia invara o mo fia ke fara ngwe te ko e chanu se to na king pour bulu sabake o te sa bu mo ye o patron balelo e bulu sa ko ni mi ni an be malu te la no se ma fa ba o yo ifa ebi ma mi na no age mi zi o la we nyala ge mi ko e ma o lo o ta bi mo age mi zi o la o lo mi ko e ma o lo ale bitamo olu gezu ne si lale la kwa se gezu ne ka ko ya ma we bekara wallahi ole ko so afala ko auzu billahi ani tala ngala la le fe min na shaytani ko shaytana lawe mawraji ni ala te momo to sila wallahi sitana mi mo bona lo abebe lo bismillahirrahmanirrahim sitana bona Kalau sitana kundio kemba tango ko uturukuhu fi hissati zaruhu fi hissati wadi kwa jamin do nebo ko batu ke ba fi amini batu ke bani lor ke ba mini kwa ito nebo ko ne ya ko nyabo ata lo ba ma ke ta yelu na to ma ke lo malu na to ma kunu ndai tu kama ka kuma sitana tayo ila al-abidi ataba to ke baba osala ula kunya ni samino fi surati shakhsin abid alfanana bato ke ba futulo kibyakima sitana wa ka kuya byakima na nalu modi wa ma shola nyama tena kamo jemin zala bato gomi o kina loyi usuele kina ala iki bato kanyoye mi twanga ya sai no yake no ta sabiya ya bulo kanga mai kama ai kullu biani ko Allah ko me su ke ni ga assalamu biya kana dialo assalamu alaikum ya abdallah wa alaikum salam ana lo tu ibaruke batu kulu ka to na gi ma fe awena ko batu ka baya tan o kitikino le onaka masala tuzi ejini daiman
ko ngal kino le ne ko no fila ala ila la jomba le temeni batul kuni la no yarika ni fa kinya ko le ma ko ni manya kalaw hal yastati rabbuka an yudkhil al alama bima fiha al jibal wal ard kullaha wal asjar wal mabani an yudkhilha fi baydatin lidajajatin من غير أن ينقص من الدنيا ومن غير أن يزيد في حجم البيضة. سبحان الله سبحان الله. Oni manya kala. Est-ce que kama mingeni Allah seun ni be ala batula ke ko mi ni kono filale. Allah seun ke dunya ben dunya ni alo ka fe mo be. Akiyo wo mi nu lo wo mi nu kan wo yiri olu ka lu koro to su mi na je amano nyono. Amma mwonge ke totaloi ke la losi se ki kengono ala lo molo da si se ki yoka to ke dinya mi mbello asola wallahi tawe ko mo ya ko mai ko di bato ba lu nginya wallahi ani tala nyingela billahi Allah taala le fe mina shaytan ke bo shaytana ma shaytana mi mo ko na nyami lo bela وكمن توقف العابد فقال له ما الفرق بين العابد الجاهلي وبين العالم ولو لم يكن عابدا وما كانوا جاي له فاي لولي والله اي ميري كما دي كلهم كما بافوني ala ko nse ko le ko belo keke misimi nu loko yan ma fe o ko lu kuro lo afi ni ni fe o ke mo be ma fe o ko di wa be ma fe o ta dunya be ma fe o ko be lo ke fe ngota o ko lo si se ki yo lo ilo mo lo be se ki o boyan ka ilo mo lo be adunya ilo mo lo bo dunya boyan la o lo awe ngono fi ko mba ya yonyi ata sitanele adama shetana nyolu salale akungowe batuka baula كيف انتهيت من هذا العابد كنت تركته يشك في قدرة ربي الله أكبر كوي ميغا نيكو يسي كلالا سيولو زمو كله فوي ميلا سيكا ويتا أقبالا يسيولي ما أفي الله شكو فاطر السماوات والأرض أبي شكو فاطر السماوات والأرض أبي شكو سكت الله فاطر السماوات والأرض سكت الله فاطر السماوات والأرض لوكرو نسانبو وللا ماكو jona ke masuye mo boba sikata wa kula wallahi me ay mirima shamal min ngati kuna boy kangu ku tello mali tello ma to fe wallahi ise fola kwa sikala ni ka ko kwa sikala ko ko ya ba ya kitima ko ngosi chekile wa ni mo ko te sikala kile na la ya nyono wallahi ya ki ka min kani ko kan ga ko ta ko min boni kumbe ya nyenyi abuda kumade kumba nyenyi to ata kwa shito no nyolu ye bete we ko e masinya damawe ko no we chotala kasa abato bamingela la ye bato tekala nyala kubale fa gboto hedika bato gboni ndala ya kinyo longoka kala mangutu beloti nyole ko bato alama kutekala kieni porque yo se tona boy ko ngoya batu ke bala no fala batu ke bala kani mogolon ke bala ijija ke soso ko no soso dialo mo mi lo ile lewe kalon bale atakala yo ti le benye o yese ti la lo ke ni wa lo ile lewe e ta batu ke ta la lo ke bale ile ke to le ko ka mo tu le ta ke lo ke bale solo la to mo ngo tu le ko ka ta ke lo ke bale solo la akati na tewela ogo me shetwana etimi amawe temina abo shetwana nyolu yeko minwe ko lon ba ta le to ngete fe no ile ma taza elemi
إذا ما اعتذى ذو علم إذا ما اعتذى ذو علم فعلم الفقه أولى بالابتزاز فعلم الفقه أولى علم الفقه أولى فكم طير يطير على كبازي علم الفقه أولى علم الفقه أولى وكم طيب يفو على كمسكي علم الفقه أولى علم الفقه أولى أوين كبكو كزاروني والعالم الأكثر quando lo ngede lon ba sala mo dangere ni mo mi non wa gbowe ngede sala ba faltahaka bil alimi fi surat abid alim dalon ke ba sala kamu futulo ko labatu ke ba futuka kamu ya to masiwi nyawka batu to masiwi kinwoka amasini kamu lu masikola kanga ba longa kanga nyoye tamamin zuloko kule kanna hulu alo fota le lo fota le kibla la da akbaru ebia ko ka wole ni na mo ana buma kana fo bi tahiyatul ulama lon ba fo lika tun to fuje to kisi tu barokotu cetana aforon ya tibna ya kuka wallahi ito baro la na fota mo أكو أيها الزميل هناك مسائل عديدة ومتشعبة هناك مسألة اتصلت بي سائل في تلك المسألة وحرنا فيه وعندي جواب ولكن أريد أن ألتحق بك فليكون الدليل كدليلا ملموسا مقنعا الله kuma de ko woni sala ko kanga bala nga kelwa minulo afa ko anga kelwa minulo ko mo lu nya lu ke baro lu ke kiti lo le no ne ko se lo fala lo me ala ke ile karani ambele aye ko buma ni fe kila ko manye dalilu fana ke dalilu le mukne an aqlan wa naklan mo dalilu mi mo bo miela hakiwi soma ko anai soma ko be soma ko wen na we ko kitimia mulo we ko ni feke ya ilale est-ce que Allah est un que dunia mi mbebe la kapo no taw amalo bo dunia la amagbene nyuma so fa ya la amma susu ke to bomi matanu ke lo sise ki kono alo malo da sise ki ubunyanka kama joni mo ni ke ta barola kwanda baro fe kwanga kwanta yawi oluye baro donu ke we akuta ko mi we ko te kuma se mo no kwala esto la si fe na minga bulu ko se kwala su longa kwala tabara we ko te keleta kisi boma utabara we kadi inama amuru idarada shay'a o yakula lahu kun fayakun yakula lahu kun fayakun inama amuru ala takunya o bebe idarada shay'a yakba dien lo sije ki kono o yakula lahu kule folile alefe moye kun fayakun kule folile alefe moye kun fayakun kala ka fonni ka fo dien lo si kilo kwa lolo Allahu akbar wala hazimu saifu wala hazimu saifu laysa jambo madraba wala hazimu saifu wala hazimu saifu
ليس جنب مدربا والعزم سيف ليس جنب مدربا والعلم سيف ليس جنب مدربا والعلم سيف ليس جنب مدربا وحكمتك سيف ليس جنب مدربا حكمتك سيف ليس جنب مدربا مجرد للفتى أو مكمدي أو مكمدي أو مكمدي والحزم كمجة والعلم لن سيف فمن لن ليس جنب otila lagbo ya la madiraba ita lonu famu otila lagbo ya la akela lo so yinu mujaradi iye lonu o ya ke posila lo fene lili fata oloni famu le posila la lo lili fata loni ba oluye au mukimadi loni ba oluye au mukimadi mwanza na lonu famu o mujaradi olùyẹ́kẹ́ bọ́sílẹ̀ lọ́fẹ̀ẹ́ lìlí fata gàrẹ́ngàdù yẹ́bi àwọn mùkìmàdì gàrẹ́ngàdù yẹ́bi lọ́lùkìsì ó tẹ̀sẹ̀ láfọ́lá lọ́lùkìsì ó tẹ̀sẹ̀ láfọ́lá wọlé àti museifu lẹ́sẹ̀ jàmbó màdìràbà wọlé àti museifu wọlé fìànù màsídàgùlì sani ìnàmàgọ́lù bílà amali ọjà musani ìnàmàgọ́lù bílà amali. Wakaligi jambati wala ruba kaligi jambati lanyabura wamla dari fi gunati lamuyani odi walwaru shayini lifata jidatu aligina wafiragu aidi fi sababi shakiwati wafiragu aidi fi sababi shakiwati namu mina shaitani bato chama mawlaji yara mo kuna bismillahirrahmanirrahim ayi ke kuma gungu mi ko akel fil afrika namu donc lon ka ba minu so kono na lo ma minu ye wallahi allo beta ka bia lo beto be ke tawa bato la ki maboy la wallahi ala ka fi ba mando zusu lo ye aw bato ka ba shaya ka lon ka ba lo ya to ka bato ka ba lu ba lon ka ba lu ko lo amin mino koso ay mirimo bara dinyalo est-ce que mo mami nyalo inshakala wallahi ni ke mo fa gbi tanu ko ta nyo se manyo ta nyi ma o ta bun boboko ko ko e da lo ko ka sara lo mo se nu bo to mami ni bara be mo bebele lo ko kan zara o ka na ngo ti ko no se ni bin mi nu bo ke lo abeke ye gbele ki no ke la wata ka ma ni abimbe shi lo ye da se lo ba lo ye bola lo bialo ke ke ta isara taritu akabu ikala fe ngo betche lo ba fangino ala kenya go nyama choku nyango chini ni dara lo amno biaye ata mi be lo amno ko biaye wallahi oyo kalifeti yolu ni lo ka fe yiri wa gbere oyo ka fo kote le ka no lo yedi mu femnu ni awe kote ka di musungo bebe abu bebe lolo to ka ta ko patron ko ngarake ite di musungo bele lo ko ni sara wallahi ke ni non dele orka te to bingo te mako te wejuna to lo ndi saso kala tanduka to lo eda eselo kunyelo meya kuso lo eda yanga talo wallahi c'est ton eji jala lo e kuso lo ko baluka fa ay semanu ko la mort al-alim al-wahid ashad ala shaytan min alf abid
Kuzo lona la ngal bita la ngal se tana e kuma sha mu batale se ben ba ya la ngal ti e ta bia bia lo lungbe ti na ko yo angwe na likini kama ndo kwana ni ko kwana la kanika a'udhu billahi ko se mane la Allah akbar ko fawa gbile ko yo ke alama isti'aza ke tala nyinge alafe amma fo kwa mo susu to gba to fe wala la parce que mo to se shetana la mo no ko ibi amalo ki nge mawlo wallahi et puis ya dama di winya men ko se amina si ngo gbe to lo na wallahi mo lo ke ni pe ko che mini ko ko lo ngawe ni wo mo ka bia bela beso ya sawe ma kesi nyoyu ngaka bu ni we feke la kuma ati sawe la kuma fese walo we kala wallahi ba ka sawe be ngul ko mo di o beke ni me ko lo lile la ko le ka o le te to toala amuso yo ngelo di nyo ngelo awlo abadi nyo ngelo si nyo ngelo ike ko fo ko matole yo ko kala or que mumin ngo la ko bo ka fe ki keke la yi ni keke la o kai yi ka we ganye ne hal ka basi Allah yo ti atini se tana le jini no te yi ne ko na lumbe to anabe me se ta ya ka kilota nu ani tala nyingala billahi Allah ta'ala fa min shaytani kama shetana marajimi ke yaye basi la mo mingu no lumbe bismillahirrahmanirrahim chaba loyeti mi kata gugu basi likunota loyeti mi kan to amisi yo la be ko alhamdulillah te dala ala ka di ala ko mo le so ke la fi ala me sawaba amin le ke shemen ali ji jalale ko adama de ngole lu bi anyo na ko nya ke se lo ke yamao takanaulu amu kara ni ngolu donc ke se ko lu ni yama population bi anyo na ala nzu to ama e se mo lu la le subhanallah ko ya gbere adama de lo surtout gare nu temeni ko ta ko to ko abala ko ka bala ko ka be se nga ba lo ye aka ko la me ala ko lo ako su be makalo na ba Allahu akbar hay ka ta ko yo million ngi ne ka ko le na le ka wa ke me kele ala baraka su lo fa bu ko no fi wallahi me na ki fa la lo doni ata ko ma fe ale bulu da se la tun ko sana tirin zaje be mala lo ma fata lo we ye ko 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 wi lo na ke ha se ga se se ko lo ya we na ko donc sombi ngata ko so mi no lo nyami ma o lo ko man keke ni lo ni ba e no mi se fala ko ala ta sa o mi lo le akigbo ko ma kan lo ka Allahu akbar na dala la kuma iye la tunu solo lo nba la tunu imira lama ni ala ko lo di we de na lama di ni ko kwa de na lama tani ka ji ja te ki no ta se ke ki ko se ma ina iya ba summa ina hisabu inna ilayna iyabahum inna ilayna iyabahum molu kila mumu nyama kani labane alalema summa inna ilayna hisabahum kana nile kayanu summa inna ilayna hisabahum biya kalkilo ne ko kiyama wana o le shama lubu be ko ko le alabore ale boni nyele yo akila yilele mo kike fa alamare ile we yu ye la le ala yo ko be ko le ma fi la biabe ikilo mi mbo si bolo
a tu no ka ke fa mo ma ka o ti ye ko lo mi mo lo yi lo ab lo gbon yi ni ya ki si so lo ku la ko se ko ndo e bo ke fa ma ti ye bu que va dar la te possible là c'est ça l'eau donc bon c'est toi même fait mais à faire la bila abidi wa bila ali donc l'on ba minyo batu ka ba minyo ko fo le ki ko se lo mi na ka ta l'on ba yi ti baro ke kwa ke dile ko ta won ini nya ke kiti lo ma kiti we na si ka ma je l'on ba o fe ko kilasi ka be ande we kara kwa no ko no le wallahu ala kulli shay'in qadir wallahu ala kulli shay'in qadir we kara ne wallahu qadir wala lisilla ala kulli shay'in wala lisibali ala kulli shay'in ande we kara kwa no wala siku bela ile batu la lume mo lo manga hali mo ko fuyewe ko mo se ta ma kai ku kan o yo isindia me na ba ta o ma ta ka ku na ko bole gba ni ko ko la se wi la yo se ye tu ne ke ye bole wu ke ma ki se ne be ki bole ne ni we no fula ni we bolo ki bole ne ile ka ku gba lu ye ke ti ma ala ko me nyalo ko an se wi mi ala o ye ki le me le mu se ni bole we فإن الفقيه واحد المتوارع فإن الفقيه واحد المتوارع أشهد على شيطان من ألف عامدين أشهد على شيطان من ألف عامدين أشهد على شيطان من ألف عامدين Pero quizá lo mo anu mi chumba le la ko e hakila yola to haji shajaratu to batu min dunillahi هذه شجرة تنبت من دون الله هذه شجرة تجري من نين تنبت لا من دون الله من دون الله سينزل تنبت سينزل لا من دون الله batola midunila lolu shaje batola midunila batola midunila lota ya ngama lolu ya ngama le batola midunila ibana ni we batola midunila kini na pe lo le la pe yi ta wallahi wallahi okitiwe widi naam be ka si to na kitabo lo le naam me ka ni le bele wani miri mane wallahi fi bani israil naam radba abidun naam radbatan ilahiyya lillahi subhanahu وكان لشجرة كان الناس يعبدونها من دون الله فأخذ فأسا يقطع تلك الشجرة والله بني إسرائيل قالوا على جنوتينو أي إلي فسو إلي زلولو مولو باتولا ولا نفي من يعدل ما أتي لانغالو نولا كنغيتي يروبي أكادي كيلو لشالا يا شيخ ukwe kutami ke gbomingo bela hani wona yitami ko la yiri kunda milo ngetewe naam yitami ke ta so la yiri ka mo la se be bolila la ko ta ale yiri ko naam ka lo naam atu no me fa shamu manini wallahi shamu foroshi naam ako joye tango ili minungo wa ila minema e mo yilo le ngemi sila shala le okay kula mi ye yirima ile dalo mi o mi ilanga okay tu ta yiri e min dila yiro mo o le tieri le tawla ko ta ku telanda wala ilahiya
ka mo le lu ye la se la ita mi si bo mo yo ko ma mi bo bi bo lo fi mi bo ka la bo lo fi mi bo ko fe li la dare be ma ati gbena mi si la si aka o e bo to lo ko la amma se ne la we mo minu tene su le so ko na ya se olu la so la lo mi o we amma be la lo nyalo ma be la lo nyalo ma nya e fe so ele malo e ngalo e muso kalo wana singi yoki ngene diale lo ngi so la lo mo lu de muso ko ke dia ye ke fu ke ai se ala le ke ka la fe ni le makamu bani ni ke lo awu ma ke le bukara lo awu ka lo no se adi ngo na ya ngaro lo so ni ko ko fino le amalu bu ko amata si no ba wallahi ko ni tajiri menele ko so si tu n'as pas eu ma mingue, tu ne m'as pas chabi akita, comme un moteur, et tu as couvert la madian là. On a dit que la belle mais que ciel, que mon papier bleu ne se t'en a le wa. Si on la mienne nous tient ko, c'est un choko il bouge kana. Ala ka la gambo, comme ma kutu. Ko lo ko singa se ko ini ya punya bo se yo chomba la se lo la ai fo se zuma o lu so be akete che ki mu bele shala abe ko to te fla yo lo minu we se ka ko ta ko ni bielo ko yiri ni ta be na ta la ki ye ko le ka mo le ke se ti ye be le ka ka wa ni mo so ko no we lo ile wo ti bo lo mi so ko be gbani mo so jendi ku como que te la no yibo tanu kuta yiri benwe ku kaye lo yefa na yawe noele ki puke ke dalilu tile ni ba ka waila we ko nya ko lo yaila nga dinar kina ko dinar ari ya ke sibitani o wa jabie ala boko lo ka mo jogo iye lu me yo ke lo mi sonle bon ka mo chemi wa no ita wa no lo mo wa nda wa ita wa lo ke se que me caso nyemima que me fa caso nyemima que mo so ata sanna ya o be bara o ni so jan de ka ta yi be si lo ngo ayi ko se ani so jan wena yo da ko ko abi no ko da ko si no ya dia ke wa ki mo ko ta sanna la ko ya ibani ni mi be ibo ko ko lu be lo le ma ta ja o be ma de ma ta ja o be ma de la barikama la barike lo no la tasha ala baso ngadi ye mande ala baso ngadi ye mande e pa lo no lo ala baso ngadi ye mande ala baso ngadi ye mande je pas n'importe quoi, hein. Ama chumba zo wa fiala wa. No ka wa kinde na sole. Kalu mi na de mo ka ya ka na sole ba. Mo ka ku so di mi. Ne ka da yiri be mo. Ni sole male. Donc ti sawa yake. Je dois le minimum tu na pindele. Ti sawa yake. Je dois le mingela. Tena ni olongo jona to la na se to na lo ni ana se to na lo ni mi ma na ye mo di momo ana lo ni ku je ama we di mo lo la sa pe lo ko lo lo ku ki wi ku ta ni ye be no ku ye ku na bo la wi o we be we la ma ku ya so ko jo wi lu so ga ka ta ni a o ta a o lu na ke lu so ga lo we la wi na futi ya lewi ebe si to na temo ka banale wallahi ka kariye batu miali la kala njayo miali la kono ila tena ka wi lo ti ninyo lo la ko ka ma feli ke la ke no be amune ke te la wotu ko ti yiri lo alo ko adile ko azi shajaratu to badu min dunillah azi shajaratu to badu min dunillah
Kuni da yiri ni manu o badu molu mi matola mi donila matola mi donila nga deweje utanga ta beje kimule kuche kutami kubango tunta yin yiro tela ku shati bu nga yi sheke sho la kunu no se to na kamo cho tawo yo kwenufu ka frelu la fuka ko nyala ku kodi ku nyata la longalu ma to ku nyana bon ko jona yewelo olusogba ana ikotu ko suke wana kela ko mo hakimani donino amanya ka kuya rajul تسرعنا بالأمس فسرعتك وقبل ذلك سرعتك فما بالك بالأمس واليوم ويكي منك واتيو له نيتي شاي له ويكدي شتنا فرون له أكو كجنا im besi ya minu kewe uwi alagbungule kama mese mjamini imawe yenga funkoyo uwi kama wala wiye ala ya fa bulo lo to monde ngale ele ta wewe ne ko ta kulo ku botu yimi na si ko no be wewe kana lolo ngi bene ni na we ni ne wele maso est-ce que quand le ko kuma biti ne lula quand mo jungo ko ka laki ya laki le tenu ngo maso we mun alama ko tu ko zi jala le kila wa ti mako ya we ko wallahi le ke mo shema yala doro lobita aba mako abidul matlub ati mako ya la jongele yala ya jondele amako ya kaso ile ni ala fa manyoma loke si tone fe wa shao hela ngata donu ku amu dango suratul kafi hadi nyine suratul kafi amu kuma bismillah wa rahmi ka ko nyine suratul kafi nyine suratul kafi ku je kawulo sola wuleni kawulo sola anga kuma le kani oyo tono ndia nyine suratul kafi tono ndia sola ni we bismillahirrahmanirrahim ipo tawo ko kwa na we sola ngo bebe tola ni kuno le koso mindele ndo ko suratu ko gbogbo lela ibo kida ye bidala nge flama ke kani lolo asura ma'khuzu min su'ri al-muhita bil madina فكأن كل سورة قد أحاطت بطائفة من القرآن مستقلة suratul kafi suratul kafi tiwo we ko mimi ni tiwo lu kiswala ngale boni aw ina sura min ar-rif'ati chemane la nyana ko flamo min ar-rif'a comme sola aya sola ngo fobi min la ni ko min ar-rif'a ko sola ngo le to tawe ko korotali ko min ko sola sola ngo to ki ko korotali li anna kull suratin tarfa'u qari'aha martabatan lawlaha lama wasala ila tilka al-martaba Allahu akbar أقول كل سورة رافعة لقارئها كل سورة رافعة لقارئها رافعة لقارئها سلام قوي توكو في نتا سمابا منك كوتو كيلاتي لأن كل سورة سولا وسولا وقوانا لو رافعة
sola wo be korotali ke la le kare be korotali ke la le kare sola nguo su ke lo kwano kono o ye ke ibe lo gwa ka ala fe ala mudarabiana la anta kasurata ala mudarabiana la anta kasurata kulenya dale wa biana shair lo le tiewe shair jahil lo tiema se cholo tandula kulema la wa ta kasurata amini sokorota la tura kul maliki ima sa bebe yela ya tazabu zabu weti yema le miduni ha weti le miduni ta korota ko apesaulo allo na we mawo suratul fatihati alamu minni ne tarfao koro dalika la le kare alamu do chocho kono cheni alamu tamo mungo no feu amangi ala fe Allahu akbar ko chocho benyala Allah فمن زاد على الفاتحة سورة الناس فرفعته فوق قارئ سورة الفاتحة بمرتبة الله أكبر مؤمن كلاه يلوك بعلامه في رابعة كلاه يقرأ ذلك لا لقارئ لا لقارئ Gulaju kengo loma kadala mundu fe ani mu'min la dele amundu le gulaju kiwi nyala fe darajalo ni falaki ke bia fe be ni falaki ya chola gulo wa kana bia fe ade ni ya chola hal ke tase bakarama faman mu'min hasalla min la kabuli ke al-Qur'an wa ana la birumati ke ko kwana bebe marafi kwana korotali ke la le kare la le kare to sura bimana shay'un murfi'un aw rafi'un li kariha ko zai to ki sura mo la fe minga to beyewe ko kwana sola ngol ko za ni timi ma lungo tomba lu ay jija nga mo tiangoro sila kwa walo boye ke talange sabihelu lewe kuma palitie lewe ni kwa kedi tuwe baba kono molo te wa lo bola fokata se sabihima iko labo binu be tamani shama yalo ni yalo na katimi nano na kapitani ke loja ina ato ina kanika timoka ke loja ba ko wale tani kono itelo go yanga kilanga sola mini bukono wallahi ya kwa no fenolele alla ko kwana le alalo mako no wala la yange nanu bimana la ko malele alla lo ngamba samine we alla ko wa bu mo lo si mabusu bayala ko alla ko ya nan zoya mo yidini na la ko la le sake ya kife atati sama wahakalaha utaita atati sama wahakalaha atati sama kusano wiwe wahakalaha adie sangoye utaita adie sangoye utaita tulale ya kufila hadis sallallahu alaihi wasallam ko ani nuna kwale ni kinomo ndowe ko sango wiumwe kwale ni oyo mobro kafa ko yunge mo kafa ko yunge akalo turunela we akomadi akomwe mo fa Thomas lele lwe ngafa ko yunge ay mwelale ala atati sama u kila ko jale sallallahu alaihi wasallam ko kwale ko sango wiumwe ko me sango akatumwe ko tase kole ko matiha mawdu kadamin illa wa malakun qa'imun aw ratu aw sajid Allahu akbar ko sango mi ale la niwe ko sembara lola tekami sembara lola pla pepe meleka bebe mie mi makasi yudilo ko eru kono wa ma oloni
o fa ko yo ngole sa la ngwela ni fa sha ma la ni munga ni ala nga la jomele mo ya no ni ka la jomele me ka sa ka lo min nawe amne ba ko minu ka la pe jini ka sa ka lo min nawe ya bara sa maleka olu kuno wewe ayake ya ba matama foba Suratul Kahfi Aziz Nekusola minyi Suratul Kahfi Suratul Kahfi Lelo aminowe Musi amalu awe so aminu durisi binawe Amenga mimbo akawa kulele Neza yenu na animashani Kumina likabairi Nisiyanu al-mahfuz min al-Qur'an Koyu mubaminu wa gbela mawe Wilotoku kwa na lo aminu koko wa bukono Sani kini kunu mukayewa Mindiye ka awele Iki balo le ta abu ikono Nini balo te ba ikono Kokaye yelo lu batalo Cheba ya wena Kamo ya diayelo Kako kwa mbete senabi Ita lo liyolo Femi yedu sinindie kwa Ako kwa na kuro kata sekanda Kwa kwa na kuro Takilo ninga mo ya bwake Tanasazi mami watanasi muzamadu Tanasazi mami watanasi muzamadu Tanasazi mami Angabye mwengu Numa kama lewini Kamu wake makama tabuhu Tanasa Wala baba welu wenya ngozi mami Wala la heji oko Watanasi muzamadu Nila heji oko Watanasi mazamadu Kawalo ketala ngesa bi kenyako ye kilikulewe Itolo na ye kikule foi kanu ma gunungo ay mirima a kikan ma chamanu a kikan ma chamanu ye kachingo yela hidimimvo tawe faraoka abenye yego yalo la ko faraolo ngbe yama wani le yelo no koni faraka inde mawe ko yata ngono be ko yani ko tatile kono ala ko na kabu kono afa yango ti kono tanasa zimami wa tanasi mazamatu tanasa zimami wa tanasi mazamatu Doko kwa no kelwa minongwe jai boka na bola boka na bola donc suratu wele ko bongo so la to la ninga so la to la nga fungumla ifa matangu min tasmiyatu shay'i bi ismi juz'ihi wa hadha li juz'u fi kulli tasmiya yakunu min ahami ma fi tilka sura alaka jinu ikata kwa da so la to la ni fengo fena italo ko so la to la ni femina we okufoye kunu fengelu kufoye kunu me atola ni fenge mina we no ko so la la ke ka ko mi fengo kikini ya kibolo asara lo to ko suratu maryam tawa ya ka ko yuna suratu maryam gene we wo bada we wo suratu bada manna nana hawe wo suratu hawa manna olo na la lanzingu ko wabu ala jalla alayhi salatu wa salam o we wo jomo nga wo kila bu bebele ke suratu amina tatay wallahi ko suratu maryam minheoke
isa gbogole kono mariama suwo weke mariama bolao afao amao kala bukango tara denzulu usube makatinya lobe Allahu akbar so to te kan kala le wallahi usuta lo agbelo mariama awuba musuba bebe kawako afa musuba bebe echeba bebe kawako alegu di musuba bebe kawako akana di mungo di kawako to beka suratul kahfi ku falo ngolo asola nani musa ku foilo nani musa na kamu ku foilo et puis Zulkarnain ku foilo kene ku fo sola mino keke na suratu kahfi to ku falo ngolo to laka kawa ko lo adama di ngolu ye minu bani nyala kuma minda sola to minu kono parce musa na kamu tawo o fe ke loni ko le la sawati ke kawaye la loni ko o fe ke yo fuye Zulkarnain ni kem masa susu dia lo ngolo aningo bo iye ya kesi nine Zulkarnain ni tieno tie boni tie beni tie obele tie bu o fe ke yo fo me kahfi longolu dialo la otu ama beta nuno suratu ahli likahfi amapoje suratu ahli likahfi amapoje ibalo diwe ومن انتما لذوي سعادتي يسعد تما لذوي سعادتي يسعد Oka mo fengo fenu kedeka wa male fengo fengo intama feminga tasinyo yake lizawi sadati yoshalulu la yusade lulu la yusade fengo kuna jamu la tobo sukinzo Allahu akbar kon ko fako leko ko nimba mo la ko la bole ajul ashata ole ko ni lo apo mambe ko ni menika ko mumu e minga maulo ko ni mbawe ka kubale ya so mingu tabaka tole la ni leka donc le coup famine ka ko minga ka kono alaile tawelo o kete ke le kono alaile tawelo timeke le tola so langoka ka lo yo foi mambuo ala folima foi lo no ala folima alo yo ka ko mi ala bo akefala webu le lo abe ale kani bala ko be lo akefala webu so wi ba minga ala jongolu lo iso to lo la ala jomini ko kana foni te so na so to lo ko mo na kwa na lo mo to lo je wo lo la ki be we to lo wallahi Yakuba kene kiba kubalo ala katije yiri la ipo ko kamo cho je nyiri o Allahu akbar ila salat ala misawa amin suratul kahfi suratul kahfi qalu la suratul makiyatu yi tlaba mamma kale Wajilaba mama kale Nipotang so kwana sola kingi ngube ngube kala ke kama udraja ala ke no ke kwana tambalo le tota iwe minno loko ina mune ala make mune kwana mako to loko abukono mune le kale kibolo ye finiye kede pota ko mala nyenye mo jwe ya tinu mo se banal lo no lo ko mala nyaya surtout me ka ya wati gulu kese ka mo di munu we wa ka don no ni ile yo lo ka ya la mi ko se ku gulu minu ya ka ki mo yo wa li le to la ko we
orgal kata na fa kasa mino maseba ale kebaya nyasilele kebaya kebiana le ale fanso la mia orgal kwana ole kala nganga so no patango so la ngobeto la nkulu la kulele nganga lo so la ngokono mingeni kuma flale ka bianyenge kuma sawa te kan ka bianyengo ala yo falo matango kumuna alimuna sabat kama yenga ko suratu kafi asini sila minole mino ko sa sini ko alimuna sabat suratu kafi bu alisini sola no lewe to lena mene ka le kunala kuse ibiani nyoma mendele kai biani nyoma ndio kumuna saba ukewe sola ngo kwana ya benta yikuni alolu kunolo alolu kumalo eskale taw yikunolo ninya oloni ayikuni ne koso ukewe ko tun kwana be fengorotani abe fembarakani kala jila alayhi salatu wasalam a kuma sola ngololuka ko daya lo ya we kwa no bebo ke daya ke miwe we sola ngwebu ke tin sola ngopeka Allahu akbar oloyele boa oloyele ko bazo nyinyi ne suratul kafir suratul kafir anta sera so ne kuma gumimbo ai fundo chenu ni pota womenu kufa lungolu amafokulu kufosola kufa ite uwo mimbono mpeke poke shamalo hakila yila pengo tinyalole mi ka kunole pengo abunya ni korota ole kala misio ni misia o se mi ka kunole misio akorota lelo wallahi kuzala kila alayhi salatu wasalamu kila minga bubele kila fo e kamba matango ko e kamba ni ya bonya we ko shama chekingo ni ku agba alama e kamba Allahu akbar Allahu akbar mo ndu ngala ni ole wallahi leke e kamba tapunya we bomi ala we ke nge benya la tala le benya ke bia e kanwe iwe ka kobale me sa mambawni samamba minu te kala so alolu ka bi don nonu samamba kan sa ku ga kokole agama do be hakiwe ke lo anyina ife kinya de waye manga mi samon ko ka ekata yelo mina ni adi akata kilelo ile ko chenge yelo ile ke temina ke agwenye mo keta ye o te we la le yalo tu ko ku nya ke di ko tu ko fani kafi o mafelo ime kwana ka ko mafelo namu ala kila alayhi salatu wasalam kila ilu na ka kuwole lo to ka kisi kafi lu o to ma o mana kwana lo o na kwana lo solando malala wala ka ko izi huma biligari o to ke arabu kan wala wifo kahafin wa gharu قالوا عبا ودي عرب كم لو وفرات ونفق وقوة عرب كم قول تاعي هذا مباحث لغوية وك أنا كم سوا دون من بني أنا زك فتين بولك كان لوكونو جاي لروما المناسبة بو سوالا مين ينوي أكون سوالا من الأسرة الإسرائيل ala ka ko me feo so la ngala me amni man alhamdulillah alladhi anzala ala abdi al-kitaba ala abdi al-kitaba utala kandola wallahi tuslat al-isra'il me amni man subhanallahi asra bi abdi layla subhanallahi asra bi abdi layla wala tilafu ko kalma fi amin de la diala kalma bele subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi
لك عنه سلام ياسين الله أكبر. السورة الأولى بدأت بالتسبيح والتقديس، والسورة الثانية افتتحت بالحمد، والحمد والتسبيح توأمان لا يتفرقان حتى يدخلا قائلهما الجنة. Àtàbí olùmí lámùtakùn fi dàbà torí. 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 Àtà àyàtúláyé bí olùmí lámùtakùn fi dàbà. Àyàtúláyé bí olùmí lámùtakùn fi dàbà torí. Bí olùmí lámùtakùn fi dàbà torí. Wọ́n lè dá òṣìṣẹ́ tó léwé náà wọ́n bí olùmí lónìí lulẹ̀ lámùtakùn. Lónìí mímú mẹ́kẹ́ fi dàbà torí. Lónìí mímú mẹ́kẹ́ fi dàbà torí. Àti mẹ́ta bọ́ lóko lọ. Ora tu japa onle. Namu. Ata. Wale da manu kumara kalewe na bi olumi. Kumi ngono. Namu. Wanda manu kumara kalewe na ngobi olumi. Loni lolule lamutakun. Ana minu ko olongo fi daba turi. Ana minu ko olongo fi daba turi. Kete ani kama lukuno. Ana minu ko olongo fi daba turi. Ana minu ko olongo fi daba turi. Kete ani kama lukuno. Atoki. Ada. Mo manu kumala kawe na bi olumi balelo. Kenu kwa ma ye nyana le mo manu kumala ka. Namu. Namu. Mo manu kumala kawe na bi olumi. Lọ́ni lọ́lúlẹ̀ lámútakùn mínímọ́ fẹ́ la fi dàgbà torí lọ́ni mínímọ́ fẹ́ la fi dàgbà torí ìyẹn lè lẹ́ lára bò wá. Lọ́ni mínímọ́ fẹ́ la fi dàgbà torí lọ́ni mínímọ́ fẹ́ la fi dàgbà torí. Bàbí ẹ̀kọ́ lọ gẹ́lẹ́gẹ́lẹ́ bàbá tábà. Àtàntàlà fúdọ̀ fún bàràkàlà òbí. Solan junno amafe. Namu. Wila min subhanallazi asra bi abdihi layla. Namu. Solan min wani lamya alhamdulillah. Alawe kubir birifo. Akana kufalo ngulu akufo. Ko kaka wakule. Ke kunga hakila yotu subhanallah le fola. Katu wa bihamdihi fola. Muhammadu akole nye katu kafi ko fola. Monta to subhanallazi. Monta to alhamdulillah. Subhanallazi sajaya asira. Limasulata makala bihamdi. Sayyid Muhammadu layla. Sura min al-masjid al-haram. Kabo makakono ila al-masjid al-aqsa. Katamat lakono alladhi. Namisiyo lima barakina awlahu. Lima barakina awlahu. Kone kau kuya. Ada barakna. Namu. Semua mazaya ada. Kita jadi kelas. Layla. Bukan kali. Sudah minal masjid. Kita misila al-harami. Haram al-misli ila al-masjid. Kita misima lagi sah. Wa misli ma barakina awlahu. Misli ma barakina awlahu. Kau kaya tanah ndo tafal. Gogo me alafatan. Subhanallazi asra bi abdihi layla. Momenu takawakole na sote l'Israël. Tuke doku falo ngulta tu. Meke monta la me subhanallahi ma. Maleka lo apato lewe.
Mereka la bato kungienu mwamanda sola ngubo kena kungienu kufalo ngola sola ngubo kuka peta kalu mwanuma ngolubo kwa pole kude subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi ukana tumu kono kula ute ngono wallahi me ani muna sabaka ko kunye ko sola ngono fe kengune ata kengo akungo kengo to di suratu ipa matango alimuna saba بين المبدعين سلام يا كوليك توندوفه تومو ايسي موتوفه لو امي تونلاو يما سينيو يا نيافو فالو امي فامينو فا لو امي تونلاو فبا هو كل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد tano me swala mi wewe haya minga ole tandole minga na ko ke tandole ki tanu flower sinyo ya wabie ki de mi okunuma kana na mi na mi ama tano lillahi ya alladhi lam yattakhidh walada inda masami molo wala yakul lahu shariku يا مسامينا بالملك يا مسامينا بالملك أنت مساسولي اللي في أنت كالنا أي مسائل مو تابونين ده ولم يكن ولي كوكوتي يا غمك كوكوتي يا تامبا غمك لاو Tambate alabula minazuli tambate alabula minazuli nokwane kwana modelo miala lam yakun lahu shariku fil mulk ama kumegela uka kakunyo tala la masala wewe ke kutamba tala bu kuba we deboa kukilo no minazuli ala kama ukani bule kai lodie me yokololu ma ala tatamba lu tele lodie mala Okoloti jeta labolo minazole jeta labolo minazole le kusokule kule loya ninye akaku ekoloma ati chalu ya de mama atakaje ama anda amagenu loni kabao onina foti ke dia ebetu nyo mu mako loni ko kana kama jaweka ko kana na foti o hinala se kabao c'est que basse mawo c'est que de l'alodio olu kenyo mi mo mako ko makale so lo mi na amo ko ile ka mo ko mai mo wa nyagba ale nya fo tiene to su mama kale bo lo mi na so ku so wa me so ma bola ki wali mi na zuli daga na tamba ya obe kabatu manafi أن خالد لا يوم هو لم يكن له ولي تام تكالبو أتبو أقابو كتكابو مني كيلونو من زولي تام تكالبو بس كألو tuwe na mga alala ikedi wakabiru ila ala bunyo takbira ila ala bunyo takbira Allahu akbaru Allahu akbaru la ilaha illallah Allahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sola min de le nyu la baylo ko kwana ayo la nu tando mi diala manu kunuke minele kala masaya tando yala alamindie ndebu alamindie le bamba de la loya ko alamindie le mo de la masaya
ويبو يقولون دان كديك أني كسي الله أكبر الله أكبر وكبره تكبيرا وما وينا أول له كلا تسوسنا سوالو ولا ويك سبحان الله كان الله أكبر سكنا بلون كذا يسوق إن شاء الله كل ومنه الله كواني يلو تانو أول سوال من نبأولا وما كتندولا أما تندو كنيا تندو كنيا تندو الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب على عبده الكتاب هذه المناسبة بين آخر السورة وبين أول ما بعدها kuma minu tienna la kisa minu tienna la ko kisa mafe sumana na kuzu kana langela kadu kuna iza shatata ma shatata ya so min na bawlo aku ate na kisa mini o kisa tu bani Israel to so la mi weti so tu Israel ko no aw lo tangu wa ma utitu min alilmi la kalila وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وما أوتيتم من نصف إلى من العلم إلا قليلا من العلم إلا قليلا من كباكني أجلس قاني لون باسولي وما أوتيتم نكالا لون ما فعلكم ما فويت عليك قالوا ما من العلم كمولني لا إلا قليلا لا إلا قليلا يجي مولني نكسو على كما أملا كبا أمي وكسو فيني بني إسرائيل ألا فيلو يتاو وكما فيني أبوي يا كسو أني ألا لونيوما لوني نينيل لم أوتيكم من العلم إلا قليلا وفي من غير avec un massacomal, pas un acadi, un de moula quoi, un camion, on a sa mère de ton on donne dans le fait, de faire le maloubo, ou dans le léo, ou bah il va que nous fait, et mec va trop checker la carte de taille, ou la tabolo. Donc, moi, nous y allons, alors, les langues, ben, c'est que y a là. Foi l'onishia mandato tu fosola minolo alawe yaila ma utitum min al-ilmi ila qalilan faradina بهذا القلة للعلم نظريا فجاء في هذه السورة تطبيقيا وينمني بني إسرائيل قالوا ينمني بلا كفنوا وين أبو بلي موسى إنك كامودي سورة كافلو هذه هي المناسبة وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا أقول لك سلام بأتسلا يوم في بيبي والله وأنه لغوم الله إنه بارو الله إنه بارو من العلم ذاكر من العلم ذاكر من العلم ألا إنه بارو من العلم ذاكر من العلم ذاكر من العلم أنا سوي والفحشاء ناهي وذاكر من العلم ذاكر من العلم أنا سوي والفحشاء ناهي وذاكر من العلم ذاكر من العلم الله نعم آمين كم مناسبة نعم لا تيلو تالي نعم نسولان ده غاي نوفه نعم نقول لك على أني لانغني ما نكو سوالف فوسي نعم إناليني نعم هو ما فضلها نعم سلاميني اسكي في سالو لكوسلان كل ما والله حديث مينو لا واشيانغا نغا حديث فلال مجد نعم
Kwa sama lunyala momo se ni sebe ni yakiwe seko ni sebe kapidirisi ni yakiwe meseko ya kafa ibo ikija jima kana timini maka sulo wa matilo ala tala alayhi salatu wassalam ne lepoche ومن حفظ 10 آيات من سورة الكهف كانت له نور من قدميه إلى عنان السماء يوم القيامة. الله أكبر. حديث بين من قرأ أول سورة الكهف وآخرها كانت له اسمه من الدجال. ومن قرأ سورة الكهف بكاملها كانت له نورا ما بين السماء والأرض يوم القيامة. الله أكبر. نعم. Soalnya minta pisah ya, Namu. Kalau pada tio. Namu. Ini soalnya aku mana? Wallahi. Ini balo. Wallahi. Wajib lesa ni kejungu. Wallahi wasallam. Soalnya minyak nunggu. Namu. Kalau dajalu kan nalesi kata lo. Wallahi. Ni ndozo lahiri jilani. Namu. Jadi gue kumenya tabu kawa cema ba. Kuma kumasha ko yunga. Namu. Dajalu. Namu. Minitoche. Namu. Jelayo polodi. Namu. Wela talama di. Namu. Uta grupuke. Namu. Sisa mo rufa se na di. Namu. Tinya ife ba tinya tife. Wela kuma grupuke. Me kuma da alolo majano ya jan ma ya kufa. Sola ino nela kanzo ma. Kuma luo lo. Donc Allah kila alayhi salatu wa salam jamo no kila te lu awuka ale wala ngi sida jaluma ko fara yete yawka Allah kila te amin de ka se Allah ngi sida jaluma te kan ni to te yawo lo si gumere sa wale le ane she man na ne so ale he na le o te chayo ni mo be chotale ko wa kan ul to gala ko te ya Naam. Nika se swali hina, ila kubaki.